succeed, how to fix it. This city has been just a cookbook. It's part of being hit here with the latest global news and insightful documentary. Transition. Understanding the But if you ask them know me. I know they blow trees, only lonely me. Moni kulikonse kumene mwapanga chisankho chokhala pafupi ndi kanema wanu waluntha. Yafikanso nthawi ya mtengo wapatali kwambiri chidzulo ndi programu imene ndithume kupezani kuyambira cham'ma 6:30 lolemba lachiwiri osewalanso lachinayi. Programu yake ndithu ndi imeneyi chidzulo mwaweruka bwanji, nthawi munayigwiritsa ntchito motani, fa nthawi ndi ndalama. Ndiye tsiku la lero mukhala ndine Robert Abel Kalindiza, ndipo pali mutu pano umene titi tikambirane. Ena mwaona kale koma ena mwina mukuona koyamba apa. Ndiye tufuna titakambirana nkhani imeneyi kuti inuyo ngati Amalawi mawu anu akhale otani. Nkhani ikuti anthu okhala kwa Nsundwe kulilongwe ali ndi mafunso pa zomwe achita polisi komanso asilikali ankhondo. Akuti anafika kudelali mkati mwa usiku, ndiye mpaka tikunali tungwire mpaka ena kumenyedwa kumeneko kukangana osati masewera. Ndiye kunali zinthu zambiri zimene zachitika mpaka akuti alandanso katundu osiyanasiyana. Koma kufufuza kuti katundu amene walandidwayo ndi woletsedwa monga mowa komanso zinthu zina. Ndiye mmene kumacha mmawa mpamene anthu amadabwa kuti kwaterera kwa Nsundwe chifukwa kunali magalimoto a polisi. Chichewa china amati galimoto za polisi akuti zodutsa 40 kuziwerenga kuti zambiri ndithu. Ndiye anthu amadabwa kuti kodi muti chachitika njani. Kenaka atera kuona ndithu apolisi achitanso majowajowa komweko mamuja amachitira akakhala ku training. Mukudziwa ino akakhala kuntakataka kapena ku Blantyre PTS mama uli wonse amachita ma training kuthamanga kuimba nyimbo zawo aramachitira kwa Nsundwe zimenezo. Ndiye ambiri ndithu akhala kudandaula kudabwa kuti kodi chachitika ndi chiyani kuti mpaka zifike pa mtundu umenewo. Ndiye maganizo anu ngati nzika za dziko lino pa nkhani imene yachitikira anthu akwa Nsundwe ndi otani? Ndiye timapereka mwayi woti mukhoza kuimba mafoni ife tikuyankhani pano. Koma mkulu wofalitsa nkhani ku polisi kapena kuti wachiwiri kwa mkulu wofalitsa nkhani amene ndi Alfred Chintere akuti zachitikazo zikazochitika ndithu kumeneko kuonetsetsa kuti dziko likhale la mtendere komanso bata. So nkhani ndi imeneyo, maganizo anu ndi otani? Sitikudziwa kuti tsiku la lero amene ayambe ndi ndani. Muli bwanji? Hello, muli bwanji? Tili bwino kaya inuyo? Ayi tili bwino. Nkhani tu ndi imeneyo. Muli ndi 1 minute tiuzeni kumene mukuimbira komanso dzina lija. 36. Chabwino. Udine Banda 36. Tathokoza banda, nkhani ndi imeneyo. Nkhani yotayimva situkuziwa kuti izi zikhanga tinokuti DPP chifukwa panopa polisi ili m'manja mwa DPP. Last time kunali kwa Nsundwe komweko, panonso kwa Nsundwe komweko. Izi zikhanga tinokuti ili against anthu akwa Nsundwe. Ndipo sizakhala odabwa kuti anthu akwa Nsundwe akudana ndi DPP chifukwa cha mmene zinthu zikukhaliramo. Situkuziwa kuti kapaludano anthu ndo andefe tingofuna kuwalangiza DPP potenga kuti polisi ili m'manja mwawo. Ndino asapitirize kulimbana ndi kwa Nsundwe chifukwa izizi zizakhala ndi ma effect akulu kusogoloko.
chifukwa kumene kuja kulitiyana zing'ono timene ndikukula tizingomva zoti nthawi ya DPP kuno makolona anamenya panonso abweranso kuzamenya ndi anaja zikuwa ndi maganizo oti kapena mwina anthu a DPP amadana nafe ifeyo maona ine maganizo anga ndomwe sinafuna kuti ndiphilise anthu enanso kuimba foni fani maona pano panthu ena akamakhala 5 hours akungoyankhula izimene zimapangisa kuti anthu ena akaliphire kupereka maganizo awo muziadula please tidzadula kodi akamatalikitsa tidzadula nanga anthu ena amapezeka wakanika kuimba foni ife kuti enawo amene ayimbira chabwino eto ayi ndikuthokozeni koma ndikukwanira zikomo ndikuthokozeni kuchokera ndithu kumeneko ku area 36 akuti mukamatalikitsa mdzudula akutero ndithu kuti nkhani ndi 1 minute basi mupereka maganizo anu tione kuti kodi zili bwanji. Hello, muli bwanji? Ndili bwino kaino. Ayi tili bwino nkuti mukuimbira tiuzeniso dzina lija 1 minute. Amaseko kuja mama. Omaseko takulandirani. Zikomo kwambiri. Nkhani ndi imeneyo. Nkhani inu yapa magetsi atima kwathu kuno. Atima? Inde alanda chakumatuloko. Kodi mudangoloweza kuti timalowa pa program imeneyi 5:30 set? Ineyo ndi leader of house. Chabwino. Ndi program ndi yanga. Inuyo ndija? Leader of house. Ya inde mwamba matamaso tu. Okay, nkhani ndi yakuti. Yeah. Anthu akwansundu akudabwa kuti kodi polisi mmesa ndi abale athu nanga amesi ndi abale athuwo chachitika nchiyani kuti pakati pa usiku akapezeke kuti afika kuja kubidi kumene kuja mpaka yena jijiri ndi amadabwa kuti mmene kumacha akudabwa galimoto otu mpaka 40 chakuti zili kwa Nsundwe ena alandaso katundu osiyanasiyana mwa katundu wina ngoletsedwa ndithu koma no chimene anthu adabwa nkuti mpaka utiyendera usiku alendo zakhala bwanji ndiye nkhani tili pano ndi imeneyo. Zikomo kwambiri. Ndithudi. Ndimakhulupirira kuti dziko lathu lili ndi malamulo. Chabwino. Abale wathu achitetezo amagwira ntchito kwayenera kugwira ntchito. Chabwino. Iwo aja achitetezo ali ndi mphuno zakuthwa. Oho. Amanunkhiza kumene kukusungidwa katundu osaloledwa ndi boma. Chabwino. Imeneyo ndi ntchito yawo. Aha. Motiti wayamikire ngati atero kosavulasa kwa munthu. Chabwino. Chifukwa ntchito zimenezi tosefe tidachitako. Ntchito zake zili mudachitakozo. Zimene zachitetezo mpaka lero lindifa achitetezo chifukwa kamuzu adatiphunzitsa kuti wina aliyense ndi msilikali. Chabwino. Ndiye tidachitako tikuchitabe mpaka lero. Chabwino. Chifukwa sitingalekelere nzathu namamenyedwa kapena olasidwa mmipeni ifeyo tuyang'anira koma tenzintereze. Chabwino. Ndiye pamene asilikali apita kundimaona ma Facebook ndinali mulilongwe momwemo kunapita kudedza kunali maliro dzulo. Chabwino. Ndiye ndabwererako lero. Oho. Ndiye ndimangona mmafoni kuti atizokhala bwanji kuti ndiye ngati nkhani imene mukukambayi tikamati chitetezo iwo aja ndi eni ake chitetezo. Ndipo akamva kuti wakuti ali ndi chamba nyumba mwake. Iwo aja amathamanga chifukwa katundu amene uja ndi oletsedwa ndi malamulo. Chabwino. Osaka polisi amaletsa iyayi. Koma lamulo limene limatero. Chabwino. Ndiponso lamulo lomwelo limene limapatsa mphamvu a polisi nda ame kukagwira ntchito imeneyo chifukwa zinthuzo nzoletsedwa. Ayita thokoza. Musanamalizetu. Kodi simuna chifatu ena atu anayimba apa kuti mukamaterereka nkamwa tidzikudulani. Ayi. Nkhani imafunika kuyiyamba nkuyimaliza. Okay, ngati leader of the house mwatero. Ayi. Ndipo tsapano ngati anthu aja apita kumene kuja mkukachita chipikisheni katundu amene amafunayo nkumpeza. Ndiye kuti zili bwino zedi. Chabwino. Koma kudakakhala ngati kuti apita nagwira ntchito kumeneko katundu osampeza. Ndiye kuti mmawa wanthu adamadabwa ngati mene akudabwira kuti kodi kwachitika chiyani kodi ifeyo tatani. Ayi chabwino. Koma umboni ndi umene katundu ampezayo chifukwa tamva ndithu kuti apeza magidiramu mafuta amene amasowawa amasunga kumeneko. Oho. Ndipo ndiwona ngati palibe mulandu chimenecho ndiye chitetezocho. Ayi chabwino.
ndipo wina wake loko atati afune asafune komanso choti ndinene chonchi tosefe ndifaye mu CV koma tidavotera DPP ncholinga chake kuti zina zitiyendere. Oho. Ndiye pano tikamati chitetezo mmene iwo akugirira chitetezo ndikuti zinthuzo zili bwino zedi. Ngati sadavulaze anthu ngati ulendo jawu tiwayamikire kwa chimene amafuna akachipeza. Chabwino. Ineyo ndibayimira pomwepo koma palibe munthu amene ali pamwamba pa lamulo. Chabwino. Lamulo lili pamwamba iye ali ngakhala atatola perefu imuka yangwa mamiliyoni bwanji. Koma ali basi palamulo. Chabwino. Ndipo abale athu amene ali amalawi Congress pati pakali lero asalitenge dziko ili ngati iwowo kuti ndilawo kuti adabadwa nalo dabadwa talipeza tosefe. Oho. Ndipo kumbuyo kutenda mkamuzu amalimbikitsa umodzi mtendere. Chabwino. Kunali ngoja folo kumene kuja za Malawi Congress pati koma ndudaba na makono amasiku anowa gulu la Jesse Kabwira Chimwendo Moses Munkuyu ngoja folo zija sazidziwa chifukwa ndiwana nkhani yake ndiyo mwetu kambira naye. Oh, chabwino. Zinthu zina zikuchokera kumeneku. Oho. Zijadaka chita pa 14 sija kulanga yale chifukwa nthawi jayo iwo anali mu mboma zaka 5 adaka yala nkhata zawo popanda chipani china chilichonse chopita mina kuja kuti ifeso ndife. Malawi mathu muno tili ndi mapresidenti opuma atatu achakwera ali ndi ulemu wawo ali mu office ya former president. Joyce Banda ali ndi ulemu wawo ya former president. Abakiri Muluzi ali ndi ulemu wawo mu office mwawo ya former president. Kodi mmene adachitiraye mu CV mu UDF sonkuruluka president wawo ABB sonkuruluka president wawo muyembekeza kuti anthu amene wawa tidakakhala bwanji mdziko muno iwo wakulilero akatuluke kuti ayi tokayala nkhata kamuzu adali president wa MCB uja sadali president wa MCB nchifukwa kuti anthu wandiwana kamuzu adali president wa dziko la Malawi. Ndiye tiyeni titsate malamulo monga dziko lino lili mukuli bukulu baibulo ya malamulo Malawi. Chabwino. Ayi mundirole kuti bwanji muyimire pamenepo kwa lero. Inenso ndayamikira pamenepo. Tikuthokozeni kwambiri kuti mumakhala nafe nthawi zonse. Zikomo bwana. Tathokoza amenewo ndithu amaseko kuchokera komwe ku Kasungu. Amenewo ndithu timakhala nawo nthawi zonse ndipo ngakhala akhale kuti sali pa TV koma amaonetsetsa ndithu kuti ayi ayigwire ndithu. Ayi tathokoza. Hello muli bwanji? Zikomo muli bwanji? Ayi tili bwino nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Zavena David Kulu chakulero ngwenjezi. Zikomo kwambiri nkhani ndi imeneyo muli ndi 1 minute inieni ndithu. Chabwino nathokoza nkhani daiva. Ngoma sisi nakhale bwino kwambiri ndimene anamvetsedwa nkhani kuti akafufuze zazidazo. Chabwino. Hello. Hello, Bwaswera. Taswera kaino. Timayankhula ndaku chezi uku ndudabwa palowa ena. Muli bwanji? Tili bwino. Ayi tilipo kaya nkuti mukuimbira dzina lija. Unoti kwa jenda. Chabwino. Nkhani ndi imeneyo muli ndi 1 minute. Ine jamuhanya ino. Chabwino tathokoza jamuhanya. Ndetoti. Nkhani ndi imeneyo kaya mawu anu ndi otani. Chayambirira ndiyambikire kuti mabweresa sokonga muyabwino. Chabwino. Nkhani daiva. Komano chimene ndikadede kuno kuchokera kwa jenda. Chabwino. Ndiyonena kuti anthu ena amene ali kunja kwa boma iliri. Yes. Tikanakonda alisiye boma liliyendese bwino. Oho. Kaya hatuma polisi kaya serikali kupapanga zakuti awasiye. Chabwino. Osati kubawa sonya zala chipati ukumbukira ulambuliro wina unje okulambulira. Amina kulambulira pano. Anakala chete kwasiya kuti asipanga sipina kutame. Akufuna mopanda kwa pinga. Chabwino. Ndepanopa, angona
Chabwino. Ndipo mahiriri alisiwe kaya tumasilikali kwa bangata nchito yao imene. Chabwino. Asilikali akabila kukuza zindu zimene zili sola kuika ngata wafisa ngati nchito yao. Nde pangani imene yoyo ndikuona ngati kuti mina atawasiya kuti apange mene akudzimira komanso mmene koma likufunira kuti zinthu zikhalire pa ground. Chabwino. Nkhani ina ndimafuna ndibwere kwa inuyo aluntha azabwino. Chabwino. Rendiyo iyi ife timayikonda. Zikomo kwambiri. Moti mukamapanga pena ma-interview anthu kayandandale awa ife timakonda kuti musamatibweresere anthu otukwana. Oho. Chifasi ndikuziwa kuti malamulo pina amakonda amalola kuti mukumpanga interview azitukwana kapena aziyota ena. Ayi zimenezo nzoletsedwa. Tinaona interview yasana imene adali nayo ayewankulira chipande cha MCP akupena pamene kumunena mneneri wa boma ayi akisiru koma tolankhani yosamususa iyayo. Zimene zijazisola Afrika. Zimene zijasiza kuno tolankhani amayenera awaluze kuti ali mabwera kuno ukazoya kuwasazina sonyipo batu. Mungu wanga mafuso amene ife kufusana. Ndero ndiyoyi tizigulisa ntchito bwino koma kuti zikhalaso kuti mwayitana anthu mukwapanga maitaji azinyozera anthu ena sizabwino. Ayi chabwino. Ndithu. Tikuthokozeni kwambiri kuchokera kwa Agenda mwatilemekeza madzulo ano. Zikomo mukhale ndi usiku wopambana. Inunso mukhale ndi madzulo abwino kumeneko ndithu kwa Agenda. Akutero kuti mukabwera pano ticheze bwino tipange zaulemu mdzatose masiku nkumapita. Hello muli bwanji? Tili bwino kaya. Ayi tili bwino kaya nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Ndilimbira kuno kunchisi. Chabwino. Nditakalindiza. Takunyadirani kwa mpiri. Nkhani itu ndi imeneyo kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ndi ochepa mangofuna tithandizane mote. Chabwino. Pamene timabwera pa program imene nkumalankhulako. Tifunika kuti tizilankhula chinthu chokha chimene mwatipatsirapo kuti chikufunika kuti chilankhulidwe. Chabwino. Koma kumachoka chinthu chimene mwatipatsirapo kumakalankhula chinthu china chake chokusenera kapena ukanyoza munthu wina ake. Si zinthu za nzeru yayi. Ngati munthu uli ndi chidani ndi mzako. Ndi bwino chidanicho chisabwera pa programu iyi. Chabwino. Chikhale kubwalo. Chabwino. Chifukwa tidzangoyipitsa programu yachidzulo pamene ndi programu yothandiza kwambiri. Ndiye alipo anthu ena amene amatenga ngati programu iyi ndi apakhomo pawo azinyozerapo anthu. Keni zimene zizo Amalawi tichepetse. Chabwino. Komanso kwa munthu iye akudziwa kuti programu yo sana ive ndiye akukanena kuti kaya magetsi yatima kaya ndili pagali moto muluti chani. Zimenezi zimachedwetsa anthu ena kune kuti alowepo pamenepa. Zimene zizo ino anzathu aluntha tayesetsani. Chabwino. Osamapereka mpata kwa anthu oterowo kune kuti muziyambira sowani munthu aziona programu iluti chani. Chabwino. Ndi alowepo kumosadayi kaya magetsi yatima nili mgali moto nachokapo ayi zimezo zikabwino. Programu ndi yabwino. Takuvani kwambiri. Ayi zikomo. Ayi ndithu mawu ameneyo ndithu akuti ayi tiyeni tidziyendera limodzi. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji mawu oyamba achizimayi. Ayi tili bwino kaya nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Ine ndine Mai Kisale ndikuimbira kuno kuna Manya village tiye Mlolo Nsanje. Kutali itu kunsanje. Komwe kwaje kuwamba ndithu kuno ine chidzukulu chaje kuwamba. Nkhani ndi imeneyo imene takamba ija mwachidziwikire mwaimvetsetsa bwinobwino mawu anu ndi otani chokera ku Nsanje. Inetu mawu anga chokera ku Nsanje ndikufuna ndiyankhule kuti zimene akuchita awa
apolisi sizinthu zoyenera oho sizinthu zoyenera pa umunthu olo pang'ono ya chinase chimene ndingalankhule chone kuti wakungofuna kuononga misonkho ya ife amalawi amene totilosauka ngati kuno kumidzi kule kuno kumudzi kwa tiye mlolo kwa kaluluku kuchinyanje anthu tikuvutika ku Fatima oho kati zadya ndetu tumachilo sakasaka kumene kwachitika maliro ndekuti tikadye kuti tikadye kumeneko kusowa chakudya koma bwamayira nkanena kuti china chilichonse chakhala chotsika mtengo polengera kuti achakwera dzina lawo lichakwera chilichonse amangoda anchakwerazi chilichonse anchakwerazi koma lero ipetu tikufinyika tubatu ndiye ndimafuna sontayankhula izi nokuti kumbali akufuna akulankhula zokhuza na chilima kuti akafukule manda ake ndimafuna ntayankhula kuti izozo palibe chimene chingatikanthauzire ife ya Malawi osauka chifukweso kwawavote tidafuna zimene zichamalankhulero waja kuti akatichitira ife Malawi. Hello mayi wanga mungandilole ndikuduleni pang'ono. Hello ayi ndimangofuna kuti musathawane ndi topic yathu imene tayikuponyerani madzulo ano. Pitirizani. Chabwino ine kuyankhula kwanga ndimafuna nitatsindika pamene pano sinkhani zikuyendera zonse pamodzi. Chabwino. Ya zikuyendera zonse pamodzi ndimafuna nitayankhula kuti asakafukule maliro a chilima koma ngati wakufuna kupanga kufukufu ameneyu anthu amene apa munjira zonse yenera ndambiri tikakumbuka 2012 atamwalira Bingu Mutharika amene kuti Bingu Mutharika anadyetsa poison bwanji takupanga zimene zizuta kufukule zili zimenezi achina Isanja Unju yawo achina Robert Kasowa yawo achina Blair Lule yawo amene anthu amene wasa atakhala chani atakhala patsogolo komanso izi ziwawa tikadzana izi pa 14 izi zimene zizabweretsa mkwiyo kwa Malawi ochuluka ndiye zingati zimene zizi mwina adakamba atayang'anako zimenezi komanso nekuti azipita kwa Msundwe kumakapanga zoti achiteteza azipita kumene wazipita kupanga zoti azikalowa m'manyumba mwa anthu kukanika kumene kwachitika nkhani zikuluzikulu ngati kuno kunsanje takuza abale zanazanayi amene atisiya ipa zosakhala bwino anthu ngati amenewa zimene zindipena adatenewa wachitetezo kumadzafufuza nkhani ngati zili ngati zimene ziti koma kulimbana ndisogolero kopuma amene anene kuti azimpasa ulemu kuti anagwira ntchito koma lero chakwera kumamuthira tear gas ndizoona zimenezi. Ayi poti timapereka 1 minute mungandilole kuti mwina kwa lero tisiyane pamenepa kapena poti nthawiyo mwatalo ndinu kumenero zolankhula zinali zochuluka ndithu zoti nditani tizambasule sizili bwinotu apapatu potengera kuti timabwerapo anthu ochuluka mundilole kuti kwa lero mopempha tisiyane pamenepa tsiku lina mudzabwerenso. Koma ndiye mundisiyanize mawu chabwino poti mwatero. Pepani kwambiri kuchokera ku Nsanje. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji tikumbutseni dzina lija? Tikakufa kwa Joao Madeyu pawimbe vandu wako kasungu. Chabwino. Ndetu. Kaya nkhani tu ndimeneyo mawu anu ndi otani? Bebani kanema dangwesa kumene inalipa zina zochita dangwesa kumene ndiye program dangwesa pakatika adi mutayamba kale. Chabwino ndiye mutilole kuti tingonerako zina posachedwa apa tikufunaninso. Zikoma kwambiri pano titapanga ku break pang'ono ndipo tibwerenso posachedwa titaone kuti azathu a Malawi Airline akuti bwanji. Announcement. Transition to cashless ticketing. Malawi Airlines would like to inform all valued customers that effective 1st May, all ticket purchases will be conducted exclusively through cashless transactions. As part of this transition,
Payment will be accepted via bank transfers and POS machines for various banks available at our offices. This measure is designed to streamline our processes, reduce transaction times, and ensure a safer, more secure way of completing bookings. Cashless ticketing will complement our existing online booking platforms, our website, and our mobile application while aligning with global aviation practices that embrace digital payment solutions. We encourage all customers to prepare for this change by making use of the available electronic payment facilities. Our sales and airport staff will be available to guide and assist customers during this transition. For further assistance, please contact our customer service team via customerrelations@malawianairlines.com or call our support line. We remain committed to serving you with dignity, efficiency, and care as we embrace this new chapter. This announcement is brought to you by Malawi Airlines Management. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Kampani ya maulendo a ndege ya Malawi Airlines ikudziwitsa makasitomala awo onse kuti kuyambira pa 1 May 2026 kugula matikiti kudzichitika pogwiritsa ntchito njira za digital. Monga gawo la kusintha kumeneku, kulipira kudzalandiridwa kudzera potumiza ndalama ku banki, bank transfer, makina a POS, mabanki osiyanasiyana omwe alipo ku maofesi athu. Njirazi zomwe zakhazikitsidwa pofuna kuthandiza makasitomala mwachangu komanso pofuna kukhwimitsa chitetezo zizigwirizana ndi njira zina zomwe zilipo kale zogulira matikiti pa intaneti kuphatikizapo tsamba lathu la website komanso pa foni, mogwirizana ndi mmene makampani a ndege pa dziko lonse akusinthira kupita ku njira za digital. Tikulimbikitsa makasitomala onse kuti akonzekere kusintha kumeneku kugwiritsa ntchito njira zolipira za pa intaneti zomwe zilipo. Ogwira ntchito athu ku maofesi ogulitsa ndi ku airport adzakhalapo kuti athandize ndi kutsogolera makasitomala pa nthawi ya kusinthaku. Mukafuna kumva zambiri, tumizani email pa customerrelations@malawianairlines.com kapena imbani foni pa 0992 991 097. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Nkuteka mwangotipeza kumene pakanema waluntha. Ine ndi Robert Abel Kalindiza, ndipo programu yake ndi Chidzulo, imene ndithu lero tukambirana zimene zachitika kwa Nsundwe achitetezo kumeneko. Ayi ndithu anaoneka mmawawu koma kufufuza atapita usiku kukagwira ntchito yawo kumeneko. Koma ano anthu akumeneko adaba kuti kodi nanga mpaka usiku tili mtulo. So zambiri zachitika. Pezanso katundu wina oletsedwa kumeneko. Ndiye tikufunsa benzeru chokera kwa Malawi kuti kodi ngasi mwina ife silidziwa kuti kodi amayenera kugwira ntchito motani. Tikungofotokoza malinga nkudabwa kwa anthu. Kaya maganizo anu ndi otani? Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Ayi tili bwino, mukwezako pang'ono mawuwo. Ayi ndithu amaster pepani kwambiri. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Ayi tili bwino pepani, ena network ya dzidula yokha za machine zikoma iyo mpeka bwino. Kaya maganizo anu ndi 1 minute yeni pangani samale pa zimene mwamva. Yes, maganizo anga ndonena kuti zimene zindizofunikira kwambiri kuti zichitika chabwino. Koma litango yang'ana kwa Nsundwe zokha komanso yang'ane madera ena
Oho. zinthu za mtundu uwu zimathandiza kuti anthu amene ali ndi maganizo oyipa auchigawenga osokoneza maganizo aja alepheresedwe kuti kusokoneza kumene kunalipo kuja kusachitike. Chabwino. So ndi chiganizo chabwino kwambiri koma asayang'ane dera limodzi kuti kwansondwe kokha apiteso kumbirande apiteso kunsanje kumulanje kukaronga abwereso kumkotakota apiteso kumchinji kuzikosera Malawi pazikhala kanthawi kena ndithu aboma apolisi ndi ame azigwirizana kuyenda kupanga maoperation ya mtundu umenewu kuti chitetezo cha dziko lathu chikhale chabwino kwambiri ikomo kwambiri. Ayi ndikuthokozeni kwambiri mwayankhula fundo zikuluzikulu koma nthawi yochepa ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri inunso ambuye akudalitseni. Hello muli bwanji? Fetu tili bwino sidza kumeneko. Ayi kunonso kuli bwino nkuti mukuyimbira tikumbutseni dzina lija. Kuno ndikuyimbira kudowa. Chabwino. Zina ndine Sambanda. Tathokoza obanda nkhani ndi imeneyo. Zonadi nkhani imene ndayimvetsetsa. And zikuoneka kuti nkhani ilire kwa nsungweyi pena pake yokhumudwitsa. Chabwino. Chifukwa dziko lino democracy. Oho. Ndiye kuti apolisi mpakana 300 asikali mpakana 200 500 wapanga chipikisheni ku anthu maganizo olinyifuti. Kodi chiwerengero chake chinafika kumeneko Chiwerengero chafika kumeneko. Ndiye muganiza kuti mpakana dziko democracy mpakana asikali apolisi umagwira ntchito lero ku anthu amba ma civilian. Zioneka pena pake kuti democracy mu Malawi ikuvuta. Chabwino. Ndiye apolisi pena pake tisalade mwina chifukwa kuti ngasiya apolisi amangula mulidwa. Chifukwa imene kuti ntchito ija amangula ndi directive kutoka kwa mabwana awo ndiye ntchito ija ilibukana. Ndiye kuti mufune kuti pamene ntchito zina zamboma munthu amathunga kusinjira kaona kuti siya bwino. Chabwino. Ndi apolisi tisalade kwenikweni koma vuto ndi mabwana awo ndi kuti aboma amene akulamula. Ndi kuti amenewa akulakwitsa anthu chifukwa chimene machitika iyo ni chimodzimodzi kuti ni chiyambi cha nkhondo mdziko. Chifukwa anthu aziona polisi oyipa. Kumapero kwake zimapezeka kuti madera ngati amene ajawo ndiwo polisi kuti apezeke kuti akapangire ndikakhe nyumba munthu amamukaniza afamapanika kuti kumapero kwake azanonongetsera nyumba. Andi zimene jesiza bwino moti kumapena pake ndi kuti kuone ngati umunthu kubomalula mulali palibe. Moti panafika umunthu udakalowa mu anthu amenewa chifukwa siniziwa cholinga chawo nchani kuti mpakana azifika pone kuti tsapano azizuza abantu fakukunipfekesera zoti mulati muona kuti sadakapeza kusochicho zimene zozekera. Ndi kuti kuone ngati kuti iwowa akutangwanika nzomachita malamulo akoze dziko lili mafuta ambiri zedi. Ayi kumeneko apeza katundu osiyanasiyana ngati mukuonera kanema mmene mukuonera pa screen pa apeza komowa uja amaletsa ali mwake so limaina osiyanasiyana ena amati nkalabongo ena amati ambuye mtengeni maina ake ndi opitira kumeneko komanso mafuta galimoto ati zina ndi zina azipeza ndithu kumeneko. Chabwino. Komabe inu mulati muone zinthu zimene zozoyenera ndithu lero koma kodi kwenikweni zuchitika bwanji fa zinthu zimene sizimachitika nthawi yosenera mwina ka anthu mwina susiku zosagwira cho kodi anthu mpaka ma civilian ngati amene ajawo ongakani kubaba pangathiri bwino. Atana pita usiku. Ndebe kuoneka kuti pena pake simudziwa komabe mwine ni moyo woopseza anthu ndiye anthu dziko lo akatopanalo anthu amakwiya kuya kwake mkoti mdziko mbakhachisawa choti samvera naso anthu ndiye sikufuna dziko lino likhale lodana. Dziko linoli even kamuzu president woyamba adayanjanitsa anthu kulikonse. Koma zikuchitika pasi nzooneka ngati kuti tsapano ziutengera phikhalidwe linake lofuna kuti anthu asamagwirizane pamalo pake tiona zoopsa mdzikomo chifukwa kutsogoloko kuli mavuto anthu olini njala olini bendrama zosiyanasiyana ndiye kuzibweretsa mavuto ngati amenewa kumapere kwake dziko lino silikhala mtendere ndipo siziyendanso mpang'ono pomwe. Andi mulungu akaliona dziko lino amali bangitsa ulitsa mayende chichonse atsogoleri ake akuona kuti sakupaza maganizo anu. Moti neyo maganizo anga ndi amenewa koma siziyenda nditayiwerenga nkhani imene ionekera pena pake sizibwi. Ayi pepani tithokoze chifukwa cha maganizo anu. Ndithu. Ambuye akudalitseni. Tathokoza kwambiri zikomo kwambiri. Zikomo. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Libwino muli bwanji sa? Ayi tilipo tikumbutseni nkuti mukuyimbira. Ine ndi Moses
Moses. Hello muli bwanji? Ndikubwera muli bwanji bwana Robert? Ayi tilipo, tikumbutseniko kuti mukuimbira kuti. Kuvisaza tukuno. Kuvisaza. Ayi tathokoza nkhani tu ndi imeneyo. Ani akazina Robert yabwino. Ndiyabwino. For security purposes. Pamwachitetezo sale ndiyeza ulikuwa kuti mwirako ya. Chabwino. Yona akapeza chichonse chachikwapo. Komabe sitikudziwa kuti sana vulaze anthu. Koma ngati yapita ndikogwira ntchito bwinobwino ndikubweretsanso chitetezo mdziko kumeneko kuti anthu akamakhala samapangisa masalale. Chabwino. Moti tangu apempha akamapanga operation imeneyi izengukhala ya mtendere munthu ampeza kugwirayo ali ndi katunduyo atenge apite yakayimire milandu. Chabwino. Pa silikaizo nthazinamachita kuti nkhaza yawo nkazina munthu akachita. Ndipemphe kuti aje angogwira kuntchito yawo. Zabwino mulilongwemo muli zambiri zochitani mulilongwemo zofuna kukoza. Chabwino. Anthu maso amenemo anthu obedwa mava mawayilesi muti anthu amutwe kuyagale moto kachangu yakanu obedwa. Akamachita zimenezi anthu akhabe ndi mtendere. Ayi chabwino. Ndatero bwana Robert. Ayi ndikuthokozeni kuti madzulo ano munali ndi mwayi oyankhula nafe. Zonani. Ayi mukhale ndi madzulo abwino. Inunso. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Tibloka ine. Ayi tili bwino, tikumbutseni dzina lija. Ndine Brave Joseph Kajasu kuchokera kuno kumtengo wa Nthenga kudowa. Ayi tathokoza Kajasu kumtengo wa Nthenga, mawu anu ndi otani? Chimene chayambikachi mwachidwe tikhoziti tsopano chipongwe ndithu. Chimene chiji? Chifuano wa polisi ntchito yake yofunika atakapanga chivikisheni ngati chimene chocho masana anthu onse aluwaona. Koma ngati aluka wapeza usiku tano chiwembu chayambikachi. Iko lusoeka mafuta agali moto iwo kaendera mafuta agali moto amene wo umapitira kumeneko kumakapanga chipongwe ngati chimene chocho usiku uso. Chipongwe chimene iwo ngati wamadziwa za zimene zozo bwanji wakadatenga mafuta amene wo kupitire kuja kumachitika zophana kumwera komweko koko omatani umapita kumene koko koma no kapanga usiku zinthu zina kumakagwira wanthu osalakwa kumene koko. Chimene chiji nchipongwe ndithu tsopano oti dziko lili sanu kumene lupitako ngati zavutawa odantiuza ovume ozawaso opafunapo ati alipo ambirimbiri mapuresidenti pamene. Maganizo anga ndomwewo bwana. Ayi tithokoze kuchokera kumtengo wa Nthenga, zikomo kwambiri Akachaso. Timakunyadira na aluntha. Zikomo. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Bwino kaito muli bwanji? Ayi tili bwino, nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Mafika kukasungu achiwawo mateyo kwa wimbe kwantu wakukasungu kono. Kwa wimbe. Ayi kaya muli ndi 1 minute, mawu anu ndi otani? Mafalizana ngoreta kuti apolisi chilipo chimene chabiri chapangisa udambire kwa Sundwe kudamagwire ntchitoyo. Kwa Sundwe kumachedwa kuti amati Sundwe Palapisi. Amatija? Amati Sundwe Palapisi. Chabwino. Kutengera nthawi chakuti alizionesero zapeza kubezi chakuti kuna polisi kuja. So kumene kunje kukuchitika zinthu zambiri zosakhala bwino. Chabwino. Ndili chikumbukira polisiwo kupita kumene kukufana ngopita koma chilipo chimene chamangisa kuti chimene mwina achiona kapena ena awuzoti zapita kumene kukuchi. Kodi kazomoere sikwina kumanena kuti apezako zinthu zosakhala bwino mafuta komanso mwina kuti kulichamba kumene mafuta kuti zina zotero. Ngana kuti sapi kugwira ntchito yawo aliwa kugwira ntchito kutetezera ngati dziko chifukwa sizoona kunena kuti ena azikhala beza kusakhala uye kumaenda musakhala kuno dziko lifikira tulombe. Kusotoza nokuti wo chilipo chimene chamangisa polisi kuti akasongezemelezo kodi nkunena kunena polisi agwire ntchito yawo komano ndi bwino agwire ntchito mosamala popeza kuti
masiku akuti kudzichitikaso zinthu zina zosakhala bwino kumene kuti saziso notai kwachitikaso zinthu zina zosakhala bwino ndotepena pasisi zikomasiyana chabwino ndithu tili maganizo anga ndi amenewa. Ayi tikuthokozeni maganizo anu afika ndithu zikomo kwambiri. Ndathokoza tsiku labwino. Zikomo. Elo muli bwanji nkuti mukuimbira? Sibawo tili bwino kaenyo tikuno kwasungu wakalendizatu. Kasungu ya jawani kasungu. Kwasungu kundonda kutali kwambiri mapedopedo ko. Kundonda. Kaya mawu anu ndi otani? Mawu anga ine ngakuti chimene cho malaya amafuna tsopano. Chimene amalaya amata? Chimene amalaya amafuna ni chiti ni chimenechi ndi amalaya tisadabwese china chiti chonse. Teme tinkafuna paja tinkafuna zimenezi. Ndesimono izi zotsatira za zimene amalaya timafuna. Ndipo tisaganiranso kuti pangabwereso china chodabwitsanso ayi. Ifwa amafuna kuti ifeyo anthu zakhale pasi pa ulamuliro wa nkhanza tsopano. Wamba chilungamo chakuti atsogolera amene amatsogolera ngati maminista agenda oyang'ana za chitetezo cha mdziko angokhala pene mantha kuti padera kwa Nsundwe kumakhala ngati kuti zanakambakonzanga zone Nsundwe Barracks basi kokhani mantha basi anthu akhale pasi pa ulamuliro wa nkhanza. Umakhala ndi maganizo mwina yapa ndetse pano zina zimachitira nkuti anthu feti makhala kuganiza kuti awazawo auchitazi awupanga izifeke nchiyani. Ndati muonetsetse zonsezi zimachitika Central Region. Ndati muonetsetse anthu ambiri amene ausowa muno mdziko mwachita chipongwe mapeto madanu ndati mfufuze nkumwera komweko. Koma pano pa Central Region izayambazi izizi sikuti kapena kuti tilene kuti ifeyo anthu kuti afuna apeke chitetezo chotanenso koma nkumbuti Central Region ikhale chete. Anthu azikhala mamantha mdziko lomwe. Then ifeyo anthu we are watching. Malo moti no athandi mafuta amene mdziko la Malawi tili nawo amalimbana anu makhangati kuti kwanso ndiwo kuphedwa munthuyo mwina ni kani Minister of Education kani Minister of Finance yaphedwa kumene kudebitani kwanso kakwireni. Unali kwanso kumene akapeza kumowa kumene tupipira mutadira manene kuti olozedi ondoni mutsa ambuye ntengeni simukuona makapeza kwa jeni kwanso akapeza ambuye ntengeni. Apela wa kwanso ndo akapeza kwa mafuta ora akapeza pera pa koso mdziko la Malawi. Do you think anthu akulu sindikira akapeza kwanso ndo for sure ora akapeza kwa ambuye ntengeni so what for mo akapeza apakana oja. Azikhangati kuti adapita ku school pena baki makhangati kuti ife anthu amene tili kuno kumudzi na amene maganizo posewa ja school yawo unziona zoti no paja school simachotsa uchisiru mangulitsa umbuli ndiye anthu amathera mwina ukhala munthu wonena kuti no ndiwe oku school koma mutu chikhalidwe ndiye ulibe. Ayi pepani. Ndiyo mavuto amene ali kuno kudziko la Malawi ndiye ifeyo anthu we are just watching and masiku alipita kuchitseko ambuye ativera chisoni dzono la Malawi koma sizili bwino. Ayi tikuthokozeni kuti madzulo ano munali ndi mwayi olowa nawo pa program ino. Alobati nathokoza kwambiri lero nakuonani. Ayi zikomo kwambiri. Ayi mundilole titenge omaliza apa malinga ndi nthawi yathu. Elo muli bwanji? Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Hello. Ayi ndithu network yavuta kumapeto. Hello muli bwanji? Ndibwino muli bwanji? Ayi tilipo inuyo muli ndi 1 minute yeniyeni komanso ndinu omaliza chidzulo chino muchita kumwa chidule kwambiri nkhani ndimeneyo maganizo anu omaliza chidzulo chino ndi otani? Ine Moses Kambatata kuno kumponera kudowa maganizo anga ndonena kuti zachitikazi tikozolero kuti ndi operation ya nongoso lake ndithu. Ya komano mwina the only problem ndonena kuti akhalangari adzachita ya ambush facho zachitiko usiku zinafunika zimene zakadachita masana. Chabwino. Ndipo zimene zizofunika atapitira adadzichita koma zikhala nthawi yabwino kuti anthu akuona chikuchitika ndi chani pa ground. Chabwino.
because ufunika atachita madera ochuluka kumponera Lilongwe mtanenera nzanga kaya kumpoto kumadera akuluakulu oh kumene konso afike kumponera afike ndithu koma zizichitika masana chabwino ndithu ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera kumponera amene onso ndiwomaliza program ya lero. Tithokoze nonse amene tatenga nawo gawo, ena amene sitinapange nawo tsiku lina tikhale oyamba ndife. Ine ndi Robert Abel Kalindiza, tithokozenso mzanga Gerard Kasonga amene anali pamakina. Mwakoma nonse, bye bye.